APHLC atum mass joining cum Sixth Schedule awareness ajaime kedengpon. Nijang Karbi Anglong lakha pho Rongkhang constituency Borthoi Supathu aklam along APHLC atum pen mass joining cum Sixth Schedule awareness ajaime kedengpon pathu. Bangso ajaime along aluhi sarpo aman pen APHLC amephu John Ingti Kathar, lasonsi Angtong Ingti Kathar, Samson Teron, Sarkiri Rongphar, Bikrom Hanse lapen Rita Kramsapi atum chetongdun. Kevangji MP kangvai ahut sitame APHLC asong pen John Ingti Kathar si thurdunpo. Lasi Karbi Anglong arat do-an sitame kevangji MP election kilik ahut cherap chetodunji aphan lapen koson pensi song chepahaiponji ma aputhak rat athengno than pachini tekang. Lapen bangso amei along don 83 atum prekjam asong pen vangsi APHLC asong along chepa-okdun rinti. Chinthong pen Longki Benang kepali abirta, Malong News. Pini dak netum cheroktok amei lapen dak mass joining si pini dolo. Pini BJP lapen Congress lapen independent songve atum independent an pensi nangjoin nun kadokave don 83. Dak 83 houses pini nangjoindunlo dak APHLC along. BJP pen ongnei le pini nangjoindun. Ladak ke Rongkhang pen jasemet. Rongkhang. Nelitum ke kachesik kajir dingpiklo ke lalo aphansi itum keklemlo. Lasi poisa tangka ta ave apot nelitum monit atum aphan kethan pen kapachini laso akam si klembomlo. Kachesik ke lahelo nelitum kachesik ke. Front ke sar non malom social media along, Facebook along kepost theklong lapuson. APHLC atum abangke Bongo Sena aphan voter list pen ingthan nangji mate KCS atum aphan ingthan nangji pusi pubom. Sitame nanglitum konane me meeting along Akhil Gogoi aphan nanglitum chief guest kehang lapuson aphuthak ta social media along pen an viral ason theklong. Lasi labangso aphuthak nangli ahin pen klardak pen la than ik tha pen. Neli laso alam aphrang pen ta ningjelo. Ilitum indigenous pu atum do. Indigenous mane dak Assam lapen Karbi Anglong aphrang pen kedover atum. Lake law along ta Sixth Schedule along ta ketok do. Halatum aphan ke itum a-right pinangji pu kadi. Lasi halatum aphan ke ilitum lake klungji pupe. Lasi halatum aphan ke kaheno ba pine ta klemji pupe. Lapen ilitum chu press along ta ningjelo, netum Ohomia a-against kali. Ohomia pen Assamese sonni do lata. Ohomia pen le akaprek, Assamese le akaprek. Lasi netum Ohomia pu abangsi. Ohomia atum aphan ke netum ke lapusi keche pu ta aphar aphar dolang. Bongo Sena aphan khangji pu kali lake. Athema itum Sixth Schedule kelong ahut Bongo Sena avedet ke. Lapen Bihari ta avedet ke. Halaso ahut ke. Lapot alanglitum abangke kedoji aron ave. Latum ke. Kedo, do tame. Alanglitum commerce pine ke trade and commerce aphan kedoji alanglitum. Seta longle apatta tangho, vote kejok tangho, election nangkethordun, sakori kelongji pu abangke kali lake. Lake netum keklem aling seta hedi, lake Sixth Schedule along ketok ateng pensi itum klempo, aron ateng pensi klempo. Kephlungji, ketoiji, kephlung alamthe netum pu ingtungte, neta ketoiji pu seta hedi, la Sixth Schedule along ketok ateng pensi klempo, Constitution ateng pen. Athema, arnisi Lurinjyoti Gogoi, lapen Akhil Gogoi ta pulo. Longle ke netum ke nangkenamdunji aron ave, alangli amat ta pulo kedi. Pulo. Longle nangkenamdunji aron ave, lapen council along nangchedandunji aron ave latum. Alanglitum amat ta pulo. Lapen alanglitum pulo, Constitution lapen Sixth Schedule ateng pen le nangtum klemnon, lake nangtum klem tame pusi alanglitum nangpudun. Lahelo alang. Lapen hala mohet ta ningjelo. Forest alam abangke netum lata ningjelo. Ye ka-appoint abangke lake bang officer si ka-appoint. Show cause notice piji pulote aron ateng pen ke komat ma ka-appoint, hala aphansi show cause notice pinangji. Non ke hala kejoindun aphan show cause notice pirong lake law ateng pen kalilo lake, illegal lake. Lason la show cause notice ke illegal lake. Aron ri pen lo lake keklem. Lake kechokche kethek. Law kachinine apotsi CEM ta lason klemlo. Lasi lason a-CEM ke itum en pulo te chokchelo lake. Ako itum akhei si virong ko lapen ke hala aphuthak ta Kam kelongdun atum anta Karbi si ong. Karbi ong nei lo. Ante Karbi aphan kachoklem ya kam pi apot klemre. Hala 1345 teachers appoint lo. Hala dak Karbi atum, inglong aso atum bang 92 vet. Ante hala 1283 aphan pi apot klumple de. Halatum ke Sixth Schedule ateng bang aron re pen ke hala ke. Illegal. Di illegal ke hala ke. Pi apot klumple de. Halatum aphansi show cause notice kipi nangji. Lahelo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.